dava thawa misa nama sata dava yai parabu koro bimit nongpok chilke yapan bana puba lamai koro wase masida salai kon hairiba lainin luk asigi maikai dagi leipak miyam ga yawa pausana jage haidana lakchaba matam gi matungina tha amagi mafam hongak-hongak-tana mafam tungan bada palemi magi yawa mapaubu banthau ipagi yawa mapaubu kuini chin lakchaba masi kaubo koro nong siradi thangmai ban leirin hanjaba leikai haina koloi mi kauba lamlen lamdam lamlung si laijing ningthau ipana konba lamse masida masidi leipak miyam ga yawa pausana nabagi damakta salai kon gi maikai dagi laining loi aikoi kharana mafam masi lakjabane masiga loina nangasi kobo koro nong da leipak miyam mangda palemi mana takpiba khoyum yawa nung siba thau ipana takpiba khoyum yawa nungon ba yawa nung siba nungon badubu lawai koren thakta thangat jare hairaga miyam da paudam jaba lakpasida haigedaba wana haihaudaba hairoidaba wana haidokhiba yek oi punnakiba thakha lankiba panglaba taibang ni haina khanbire hairaga khoyum lai oiraba leipak to mayam punmon ngakpiramo thakta pangthokhiba matang lakpa yawa param gi matungena nahan makaisi angang nawa amana puglakpada mahaki pokliba mapok tha adugi matungena maki mapok dugi machat lon maki masin lon madugi matangda aikoi matang laktana ngasidi hiangai thagi matangda paudam jo haidana palen iman takpibane hiangai tha haibasidi karino kamdo thano samu hakchangda palen panthaugi matik mayai phange hairab matamda yaipi thawaina samu hakchangda matik mayai phudoktana angang nawana palem pibuk nungda palem siom nungda leiringai matamda angang nawa aduna taibang da thorakpa yana nabagi damakta mahi mayai punamak laksanjaba kai dongna wangna masam hi kayat khudingmak singli nauri punamak da santokna leiba thabu yang kai tha haina ko hairiba tha asidadi mahakse angang nawa asi yamna hotnaba kanba kai angpa kaya magi hakchang kaya tuda taibang lango nasida thingnagadaba lang mayam asiga mayokna rakpa namaknaba honarakpa da bagi masada sagat kadoba khoyum mathaujan nirakpa loina na mayam du sathengna balanthengna ngamna nabagi damakta samhakchang da matik mayai hapna naba khoyum thaunirakpa thane maramaduna thajat asida popa angang nawadi palem imana takpiba yawa paramda leina ingida lemlei ngapha tamakpada ngapi ngajau phagabara haina khanbabu tangjalinbu themrida yelam oilam chatpada yekna tingkhang yamida khumang khurau thangida acik babu nathairam arang babu tungoiram masagi maranai chatlam lambi chemnei do khuba khutum subada malem leina okpagum masagi khutum khubamna laibak khelai lep jaba angang mapokna yawa paramasidi karino haiba matamna angang aduna palen pibuk nungda
मेरा थाजत लाखरेनी मेरा था लाखबद इंग चिकना अंगांग अदुना पलेम सियोम नुंग लेरिंगे मतम अदुगी मतुंगददी पलेम पिबुक नुंगदगी ताइबंग थोकननबगी मसागी सेम सारकपा मदुगी मतम अदुना हाना इंग चिकना लेरंबदो कमायना तवी येंबददी इंग तपना उबा अंगांग होय लेने इंगिदा लाइपक खेलाइदी कमायना तौबगे हायदना यवा पौदमकबददी लिमलई ngapha tamakpada ngapi ngajau phagabara haina ningkhan nababu tangga linbu thengnagan mapokna hotnarubada yaikhaiba thingaiba yamba khudung thiba nanganba mapok oye Maramaduna yelam oilam chatpada yekna tingkhang yamida mag yetasu oidasu punsi kongchat narakpa matamda mahaki yekna base yana thengai mahak masana tana masaga loinarakpa nak yetta leirakpa machin manau leiri pasagai na tai marup mapang kaya gi marakta thaja dana mahaki marup oini khanba माबू सौगत पीनी है न खलंब कया महाकी येकनब ओइरखिब यावे मरमसिना महाकी दी तिंखंग यामे मांग हेनकन चलकपदसु कदोरे खुमांग खुरौ थांगे चटप खोंचट नबदा खोंगदा खोंगलो पलवे aduna mahaki nungdadi kamaina tawrabage haibada achikpabu nathairam arangbabu tungoiram masagi maranai chalam lambi semjaba mapokna chikna leige haibasu phangaktaba mayamga londin nadana nungaina leige haibasu phangaktaba aigi laipaksibu karambano haina khalakpada atopa mayamna mina tawrapa mina sembirakpa mina haibirakpa mayamdu nataba masana masagi chatkadaba lambi semjaba taba chachaba taba madugumba mapooi maramaduna mahakidi khupana khutumna subada malem leina okpagumbane pengi de ko haidana malem leitatta khupana sudana khangabasu palem imana magi khutumdo oe Kamoy da kutum na sura su madum na deye adum awaba khane asigumba mapok oirapase masina mahakti kaidore batam leba kibikta isingda chingnaba chaningba chaba phanglaktaba yengingba yengba phanglaktaba hayeng kari thokadage haidana pumingda chingnadana ta leiba mayamdadi haidoktaba phongdoktaba Maramaduna mahakdi haining basu haidokte unbi pugning makoi nung pugning maka lam nabu ninja kuding lotuna matam na mamel pharakpa hairana haijing pharakpa khutum sing na ngaijaba mapok asidadi mangda chat ngamde tungda hansi hanyade Yelom mailom anisu koina sambal khana leijaba mapokne palem pantho ani na numit thagum yenglabasu ne angang nawado leichil gi mapai na maikhum toina khumjingan ba mapok oye koru numit oirabasu masek mangan phudopa namaktaba thaja oirabasu leichil nung phaina khumaktana thajagi mengaba thabal uba phangaktaba adugumba mapu oi samungkhong pham khudingmakta yengna kangkhun hunba kansi haibasu kangamdaba yekna lakta leibana sintha mangam sanba adugumba apu oi adudi mahasi kaidoba tare asumna waraba masigi
mapok se pol kanu haibidi yaroi hiangai tha ji da wa ba yam na nangi hiangai tha da ai di pok seroi haibu yaroi pol kan kauroi da badi palem imana takpi ba panthau ipana tambi ba yawa wahai da di sana oi bagi nungthang sa ba ne adugumba awa ana thenarak ni ba mi do mahak tu di tongan ba matik mayai thokada ba mapo oi marmaduna awa ba thenare iba bayam se masigi nungda makada lotana leiriba chaning makha tana charot na leiba wafam di yawa wafam di karino haiba matamda sana hoiba mapu masagi matik mangal phudokadawa matik mayai phudokadawa adugumba mapu oye aduna mapuk machat longi langpham amasu khangba tai maramdi karino haiba matamda aikoina madugumba makhalgi mapok tu dal leiba miyam dudi angang nawa dudi masagi thagi loitam thachat longi langpham leiri budugi mathakta miyoiba amamamgi sahi asuk surakpadadi mahak cheksallo sahi asuk surakpadadi mahak cheksallo haiba magi sahi matang so amuk le mahaki di karino hada mapal surapase masi mahaki khudong thiningai marabaduna mapal laiba masing se yoromdai sahi mapan suromdai chayol ama waliba chayol ama helakpa mapal ani gi karak se ngasi si sahi mapan sure sahi mapan surakadauba sayol ama wali ni matam ngasi mapan surakanda sayol ama helakpa matam masigi numit tarani pani si manungda nongmadi mahak khuyum laida khuramdana nijahubagi tangai phatabal lay adu natragadi asigumba mapan gi sayol ma walingi sayol ma helengi masigumba tamda mahakse awala nangamba oidalle kudong thiba khande laina lakpa khande karigumba makhana chaina thokpa khande asigumba tawe maramaduna asigumba matam lakpa matamdadi khoyumdi masing naide khoyum mayam do kanano amakatane mathau tongan bana mafam tongan bagi koloi maming hongakpa khoyum laidi amakatane taibang panba mapuna mahaki matik mayai phudorappa matamda matik mayai phudokpham mafam dugi aikoina taibang panba mapu dubu koloi maming ambang thon khoramjaba khaktane mahaki pokti side masak mawong naide machu leite nupa leite nupi leite taibang samu haksang yaudi asigumba taibang mapu mahakto mahakpu khurumjarakpa matamda mafam aduda khurumjage madugidamakta khurumjage haiba thauram longi matungina mafam matamgi matungina taibangna mapu mabu koloi maming amathona mahaki haitha leita tauna khurumjaba khaktani mahakte ama asigumba mapu ase masigi mayam sigi maraksida aikoina kaunaba ama lei mathang la kanda chinmu thangjing thangjing kharana maku thangjing haina kawi kharana thangjing kawi kharana thangjing kawi amata madi kanano haibada saubadasu koire lai sangbadasu koire lai wangbadasu koire lai koire ahumna leima ba panthau ba
असिगुम्बा मखलगी पंथौ इपासे महाक्ता महाक्ति तंगाई फदब करी लेबगे हाइबतन महाक्ना तौरीसिदि मोंग संगाई की वांगमदा मपू माना मतिक मयाई सन्न लेरप्पा मफम खुदिमक मपू मागी मतिक मयाई सलक्पा अथोइबा अहेनबा ओइरक्पदुदा मपू माबु कोइना सलाई लेल सिदबा हाइना कोलोइ गोय मदुगुम्बा मरोल अहुम पुबा मफम खुदिमक मतिक मयाई संदोरक्पा थोंगम अमदगी थोरक्पा मपू अदो सलाई लेल सिदबा कौबदो महाकोई कोइना मोंग संगाई नुंगदा मरोल अहुम द मतिक मयाई खुदोगलिबदो तासन्ना कोमजन्ना खुरुमजगे निजगे हाइदना खलक्पा मतमददी अचौबा वांगबदसु मामु वांगबा लेतबा चावबदसु मामु चावबा लेतबा सांगबदसु मामु सांगबा लेतबा ताइबम पानबा मपुदो माबु पिक्सले तुपचले हाइरगा मोंग संगाई नुंगदा संथोंग पुंगमाई लेपल्लदना इकोइना मापु संथुप लेन अपानबा हाइना खोय संदोंबा मयामदो लोइन बा अमत तोन थुपचनग्रे हाइरगा मदुदा संथुप लेन अपानबा हाइना खोयरमे हाइरिबा संथुप लेन अपान बदुना मोंग संगाई नुंगदा चंगरबा मतमदा मोंग संगाई की नाकंदा हेक थंगना लेहोबा पानबो पुबा कोयुम लाइदि कनानो हायरदी माके थंगना लेदि थंगना चिंगे चिंग हाइबदि चिंगुने लोइबी चिंगते थंगना चिंग थंगना लेबि चिंगुने हाइरिबा थंगना लेबि चिंगुदो माकति केदोई ताइबंगदा मतिक मयाई हापा मतिक मयाई पीबा मागी मसिने अदुनबु सलाई लेल सिदबा ओइबने खोयुम मसादे अमतने मरम अदुना हाइरिबा ताइबंगदा मतिक मयाई पीरिबा मंगोंददी हैरांग हैरांग हैचंबा लैरांग लैचंबा समु फिगाव थनबा याबा हैरांग लैरांग चेंबी चेंबा कतना मंगोंद खोरमजरगा ऐगी मतिक मयाई हापियो मापन चंगकपा तरा मापन चंगकपा कुमापन चंगकपा कुंठा मापन चंगकपा निफु मापन यांखई मापन हुबु मापन हुंबरा मापन चंगकपा मापन मापन की चयोल लमा वाट वालिंगे चयोल नमा हेलकपा वांगलेन मतम मसिदने न पारी ऐ सोनथरकपा नमो मैगी वारकपा अवा हुयोंग लांगकपा मतमदने मयाम मदु थेंगनजब ngamnanaba mayoknaba ngamnanabagi damakta खोयुम नतिक नयाय दो न पारी ऐंगोंदा हापियु हाइदना थौनी जब फटबा लेरमगनो हाइबा यारोये लांग लेरमगनो हाइबा यारोये ताइबंदी लांगलत हिंगे लांगोन ने लांगलत हिंबा ताइबंग असे मसीगी लांगोन मरक असे करिगिनो ताइबंग मपारी नी ममोनी हायरगा करिगिनो ताइबंग अवा फमद ताहनबदोन लांगलत थममीबदी हायरबदी करिनो अफब फंगनबा अचुंब लिचत चत याननबगी दमक लांग थममद्रदी ताइबंग ओयो मिसुन लांग थममद्रगदी ताइबंग चदा नौदारोइनी लांगदी गाड़ी यांगबा गाड़ी थौबद ब्रेक हापमबुगुंबा मरमदुना लैथोक लैसिन यागे मांग तुम हनगे हाइबा याबगी दमक यानबगी दमक मपुमाना लांग थंगमबने लांग लेरमगनु हाइबा यारोये लुरिबदी लांग दो करमना नांथोकदगे हाइबगी मपु ममोंद थौनी जगदब मयाई जगदब अवाब सुथें थेंगदब मपोक पीनबियु हाइना कोयुमदा लीबदा तिरोय अदुना अखोगी तौगदब थबक्ति करिनो हाइमतमना अवाबदो थेंगनब ngamjaba mayoknajaba ngamba
matik mayaido he panthawi pawo he palemi mawo nangna na pari oiba aingonda nabumba oiba aingonda koyum thauda oina pinabiyo haidna ni jagadaba adugumadana masida ni jagadabadi kaino hayang am thoiba lairang athoiba lang yaurabadi thoirini koyum laida hairang lairang katlu haibadi hai makan angak pada pale hai mayam dagi hairang khalo lei mayam dagi lairang khalo kari gi lang hapanu taibang mien pabang balang oi bado adubo hairang lairang ko bune aduna adugu mamakal gi hairang lairang do pigau thana hapaya hairang khalo leidu pigau thanba yaba chengju pigau thanba yaba maman yamna tang mana trasu yai hai kong bak to uri su yai ne hai kha mak to uri su yai achi gumba mayam se katpa maira mapan yauna lairang lekhan mapan hairang hekhal mapan cheng khujok mapan yauna mapan katle karigi lai pung tho mapan makna tinba mapok ta pokpagumban aduna madugi mapan tilakpado masi mayok na bang ngamdana mapan makki thaujan do mahakna phangba taradi hiangai thada pokpa midi sana lakta tampayai thinbagumban angakpa mapok oigadogani thingbi na balai oi mangan paba ngamoye aduna adugumba chinu thang ching leipan na ba mong ba sangai san thong apan ba san tuk den apan ba da khoir ma su yare ni pan da tho khoir mu dras isa gi san tuk len apan ba da masidi taibang na Laning thau sana mahi haina hailari base masida adu khoiram bira ka yare maramuna he chinu ipan panthawo nahang ne adu gumba awa ana mayam du kongnabagi damakta ne taina biyo haidana haijatani ye hairang lairang chindi chengba khuding makto koi di amak lairi karino hai da mingon da pijaba yadi laini thau da kat di mingon pijaba yadi adu to yadi ta taibang panda mapu jibu ithan dagi oigi haiba yaba hona di koro mangang thorapada ithan da mangan thangge atai na mangalam ta lak haloi aina thingba ngamoy mapu magi mangal de taibang oiba mayam da natana uchiek oya kaujeng harau pauba loina phangjaba yaina mapu matik mayai ne marmaruna kalluba hairang lairang chengba mayam do marup mapija mayam na yawa chekla uchiek sing punamang ngan na samin na bada yai phabo oye makhoi gi mabuk thalalle harau halle nuai halle adu nungi damakta yamna katpadu adugine ngamdaba midadi kamai tau tare magna ngambado adu kharadan adu khujok amado kubam sinba yai kubam amado khusa ahum na pairaga silakpa yai ngamjadaba yakine aina ngambadu da katjaba thauram pangakpada wanglen pungpham aphaba yengakpatai awabadu kokjage nungaiba phangjage haidana tawrukpa matamdadi aikoina kari tangai phadaba leire haibam matamda nungaiba yai phaba nijage haibadi koro ipana masek mangang tarang tawrukpa matamda thongi jabane koro ipagi mangana samaba amambana malem silaba matamda nungai jage yai phajage thawni rabadi panthau ipagi thawjandi phangoroye malemi magi thawjandi watani
nungai yai phaba nirapadi koro ipagi masek mangan leidingi matamda libane maramdi mahak leibage koi hingbane aduna nungai yai phaba nirappa mongba sangai changba khangde ure byungba khangde tawrukpa nungai yai phaba tawrukpa sida koina numit ki koro ipagi mangan tarang tarang tholakpa mangan duman na samu hakchang da puraktana maisa pharaktana humang iri chelaktrigai matam adugi mamang da pantho ipada khweram jabane mapuk machat asigdi mongba sangai nungda mak natragasu chingkol chaigol nungda pantho ipa sakna padem ima sakna nganglo chaisu oibinaba hairang haisaktadi asangba machu manba hairang khoi pambi thabi bi yai lairang laktana asangba machu nataba higok machu da awawba machu da atiyagi machu hairap changba layame te yai thab hairang lairang u iram gini miram gini haiba leiti malem imada mafam da hobane iram gi hai miram gi hai gaina khaidok padi ai migi library taibang lisat ne mapung magi mapam dadi chat mane maramaduna hairang amet ya leirang met ya tawbadu hairiba machu se yengbiba mathau tai hiangai tha da pokpa migi pagnaba mai kaidi mairam dagi hauraga nungchup kobru asi phawbase paknai karigi madi mairam di kharam gi mamai di mairam ne nongpok ki mamai jo mairam ne mamai ani na taina babu mairam ko mai maram nate khandi mai maram nate nongpok ki makok ki kadai da leire chingkhai da leire mamai di mairam da taye kha ge su makok ki kadai da haubadi kadai da hawe santhong dagi hauraga mairam da loye nongchuk ki ju santhong dagi hauraga kaubu da loye karigino nakbigat masigi da magi pagnirje awama pok thada pokpane kharam ngapa bapuna puba mai kai ne loksi loya lakpa pantho ipa na ngakpa nongchuk mai kai ne mayam du di karino tai banga tai na bane kha haibadi thakki su kha leye kharam da nati thakki khabu kharam da pandam narakpane adugi damakta mairam dagi hauraga azum laga santhong la kanda kaubru ipa lakpani kaubru ipa lakpadi karigino thak kha lekhalakpa matam dadi kokpi koklen na kaubru oye maram aduna kokta ingna chikna leijage hairapwa matam da thauni rakpadadi kaubru mai kai phawba se mahaka sanagadaba mahakna khoram jagadaba mai kai oye haiba Pijol selakpadi kori machugi pijol setpa inba mangonda kanagani sana machuda lai machu changba haina palen imana tai machat asigi masindi kamai tawgani hai matamda nawamagi mapok masin londi pisa lon sa tawba hai lai thaba chingol koiba madugi matamjigi sanabada computer technology gumba software management gumba tauba asisu mongonda sanai naubadagi nauba anauba polam kaya science na technology na puthorpa pot mayam masigi takpi tambiba masigi liba mongonda sanai masina tabada ariba
kanaanasu khangbidraba kanaanasu nainabidraba ariba pot masigi matangda thijallaga liba tambibasu he taibangsa oibasing napa napuna sugumba leiramine suma tawramine hairadana laisi leithon hapna yawawa sanabasu khamoi leisat tamanba ngame gumba sintha silam oirakpa aduna madi archaeology gi pot kumba museum gi kumba natraga anthropology gumba asigumba gi lamda su ma ka satpa yai asina tabada yawa wahaina layeng pasin counseling tauba adu dagidi machi depression laiba matam da layeng bagumba mi ma hypnotize tawraga layeng ba kumba psychology gi ga mari leina ba therapy sin tawrakpa mamud sani maramaduna mahakna hairiba maram sinse tawrakpa yai adu ngasigidi koina karasu lamdam tongan ba chalakpanina khajiktan thengna thoe maramaduna ngasigi oina palem imana takpiba jawa param se sawai waida matang sida khairase chinela sibu tabiriba nakna musung lakna leiba kanglei leipak asigi manungda leibiba kanglei leipak asigu wangwada leibiba tongan ba maleng mafam singda leibiriba mayam punamapu sarai kon gi mai kai digi karisu khangjedraba aina khobak changdau tara lo nei du kaida lising na punemjaba soi khilan khiba punamak nakpiramu si haijaraga haya sona punemjage haya